махкахь Дала доккха беркат дина вайн дин карладоккхуш эвлаяаш бахкийтарца. Вайна ма-хаъара, вайн махкахь гӀарадаьлла девзаш шиъ тӀарикъат ду, накъшбанди а, къадари а. Хьалха нохчийн махка дин дохьуш веанарг, баккхийчара дийцарехь, Куьршлара Берза шайх ву, цул тӀаьхьа тӀарикъат дохьуш веанарг Сесанара Ташу-Хьаьжа ву, вай Воккха Хьаьжа олу цунах. Цул тӀаьхьа гӀараваьлла волу Киши Кунта-Хьаьжа ву, тӀаккха Деда-Хьаьжа, Ойтрара Баматгири-Хьаьжа, иштта бийца дуккха а бу уьш, Дала къайле тайойла церан. Церан Ӏалашо массеран цхьаъ хилла, Дела вовзийтар, Делан динехь, элчан суннатехь, эвлаяийн тӀарикъатехь нах нисбар. Цара нахана хьоьхуш вирд хилла нах Далла герга буьгуш долу, зикар хилла, вовшийн зиярт дар, Дела хьахаво цхьаьна гуллуш. Далла хастам бу вай бусалба кхоьллина а, вай пайхамар умматах кхоьллина а, Делан салам хуьлда цунна, цул тӀаьхьа вайн тӀарикъат дай а бахкийтина, Дала шен халкъ нисдан бахкийтина болуш болу оцу эвлаяашна тӀаьхьа вай нисдина а, цаьрца вай ойланаш туйна Далла хастам бу. ТӀарикъаташ дуккха а ду, делахь вай махкахь накъшбанди, къадари бен дац, цул тӀаьхьа шазали, рифаӀи, кхин а дуккха а тӀарикъаташ ду дуьнен чохь массо а меттехь лелаш. Вай долчохь ши тӀарикъат бен дац. Вай долчохь къадари, накъшбанди шина тӀарикъатехь болуш болу наха, накъшбанди тӀарикъатехь дуккха а эвлаяаш хилла вай. Накъшбанди тӀарикъат Абу-Бакр Сиддикъера вахьдогӀуш ду, Дела реза хуьлда цунна. Къадари тӀарикъат Турпал Ӏелигара вахьдогӀуш ду, Дала юьхь луьйрийла цунна. Къадари тӀарикъатехь вайна дуьххьара къадари тӀарикъат вай махкахь гучудаьккхина Илсхан шайх ву. Цул тӀаьхьа Ойтрара Баматгири-Хьаьжа а, иштта Мана а, кхин а къадари болу, дукха бац уьш, ши-кхо эвлаяъ бен ца хилла къадари берш. И къадари бохуш дерг хӀун ду аьлча, чӀогӀа Дела хьахор ду, накъшбанди бохуш дерг меллаша Дела хьахор ду. И ши болх цхьа а башхалла йоцуш, шен а Далла дукха безаш ши болх бу, хӀунда аьлча Дела хьахийчхьана Дала ша хьахаве боху, оцу Дала ша я чӀогӀа хьахаве, я меллаша хьахаве аьлла куцара, аш ша хьахаве боху Дала, дуккха а хьахаве ша. Ша дуккха а хьахаве боху дела, эвлаяаш бахка а баьхкина, Делера шаьш Делан гергара нах болу дела, цара хӀокху бахьаница, хӀокху бахьаница, иштта хӀокху басара аша хьахийча, дика болх, дика хир бу вайна бохуш, цара гуча а даьккхина, шайн муридаш болуш, оцу муридаш, оцу устазашна тӀаьхьа бозуш муридаш бу. Цара деанарг Делан шариӀат, пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннат ду, шайгара нахе хӀумма а ца баьхна цара. Дала Къуръан чохь хьахийна болу эвлаяаш бу уьш, къематдийнахь шайна кхерам а хир боцуш, гӀайгӀане а хир боцуш. Нах гӀайгӀане а, кхераме а болчу хенахь Делах кхоьруш хилла болу нах бу уьш. Вай махкахь хӀора юьртахь эвлаяийн муридаш бу, шайна хьалхабевлла нах болуш, туркхаш а болуш. Цара беш боккха болх бу нах дӀабохкарца, тезетахь латтарца, маслаӀат дарца, дика гӀо дерзадарца а. Масала, Илсхан-Юртара шайх къадари тӀарикъат дуьххьара дахьаш веанарг и ву, оцу Илсхан-Юртара шайх мурдаш бу, дуьнен чохь дуккха нах бу, вай махкахь бу. Вай махкахь болуш болу къадари тӀарикъатехь Илсхан шайхана тӀаьхьа бозуш болуш болу мурдаш муха хила безаш бу аьлча, нанас дена бина вежаршчул дукхах гергарло долуш хила безаш бу вовшийн. Илсхан шайхо аьлла, Дала къайле тойойла цунна, окху цхьана куьйго важа куьг цӀандо дуьллучу заманчохь. Иштта вовшийн цӀандан дезаш, вовшийн бех ца деш, вовшийн сакхташ ца лоьхуш, вовшийн тӀехь хӀуманаш ца кхуллуш, вовшийн хӀара иштта ву, хӀара иштта ву бохуш нах бех бан ца гӀерташ, и саг цӀанвеш, цуьнан дика болх хьа а лоцуш, хӀора сагана тӀехь, Дала кхоьллина волчу бусалба сагана тӀехь вон а, дика а ши агӀо болуш бу. Цхьа агӀо вон бу, важа агӀо дика бу. Делан элча волчуьнга цхьана саго ван а веана аьлла, цхьа саг вон стаг ву аьлла вийцина. Мегаш ду аьлла, юха веана, дика саг ву аьлла. ТохӀара вон саг ву боху, тохӀара ша цуьнца эгӀан вара аьлла оцу саго. ХӀинца ша цуьнца тайна ву. ЭгӀан волчу агӀор цуьнан вон агӀо буьйцура ша, тайна волчу агӀор дика агӀо буьйцуш ву ша аьлла. Элчано аьлла, и шен агӀо массо а сагана тӀехь хила безаш бу аьлла. Делан салам вай пайхамарна хуьлда. Цундела Илсхан шайхо аьлла, варлаш, довза ма гӀерталаш, вовшийн деза гӀерталаш, вовшийн сакхташ хьулделаш, нехан сакхташ ма дийцалаш, шайн сакхташ ларделаш, нехан сакхтийн таьллаш олу цхьа говрана тӀе ухкуш хӀуманаш хуьлуш. Нехан сакхташ чохь долу тӀоьрмиг тӀехьа татталаш, таьллаш, и шайн сакхташ чохь долу таьллаш хьалха татталаш, шайн сакхт ша мила ву хиъчхьана нах бийца дагадогӀур дац шуна аьлла. Шен волу хиъчхьана, ша мел ву, ша мел мегар вац, шигахь мел Ӏесалла ю хиъчхьана нах бицлур бу цунна аьлла. Ша нисвала гӀерталаш аьлла. Эвлаяийн беркат хьийзар бахьана долуш вай махкахь дин лаьттина, хаза гӀиллакхаш лаьттина, кхидӀа а уьш лардар вайна тӀехь декхар ду. Эвлаяашна тӀаьхьа бозуш болу муридаш муха хила беза аьлча, шен устаз къобал а веш, кхиболчаьрца хьагӀ-гамо а йоцуш, шен тобанехь болу туркхашна муьтӀахь а болуш, шега кхайкхинчу метте дӀа а воьдуш, шен устаз вирд лелош, шен доьзалшна бусалба дин, къоман гӀиллакх а Ӏамош, эвлаяийн болх бовзуьйтуш хила веза. Накъшбанди тӀарикъат хьадаьлла меттиг, дий хьона, мичара хьадогӀуш ду аьлча, Абу-Бакр Сиддикъ веза дийнахьа, Дала къайле цӀанйойла цунна, Дела реза хуьлда, цигара дий хьона охьадогӀуш ду. Дам дий хьона Жабраил-малико дий хьона вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа а кховдийна и некъ. Цуьнан асхьаб хилла волу Абу-Бакр Сиддикъас дий хьона хьаэцна. Цо ша Ӏама ма вара, пайхамаро Ӏама ма вара, Делан салам хуьлда цунна, цо дий хьона цӀена дина и дин, и тӀарикъат. Юха цигара Хаваж БахӀауддига кхаьчна иза. Дала къайле цӀанйойла цара. Хаваж БахӀауддигара охьадо иза тӀарикъат, Накъшбанди. Накъшбанди тӀарикъат бохург деши зӀе бохург ду аьлла ду. Юха цигара дӀа догӀуш дий хьона, охьадогӀуш дий хьона, эвлаяашка дуккха а хилла эвлаяаш. Вайн дайша вайга хьа ма кхачдаре терра, вайна тӀедогӀучу чкъурана дӀакхачо дезаш ду, цаьрга лардайта дезаш ду. Вирд бохург цхьана хенан чохь еш Ӏамал ю, пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннат ду, цуьнан бух Къуръан чуьра бу. Дала Ша боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай ийман диллина нах, Ша хьехавайша, дуккха а хьехаварца, Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь Шена тасбехь дайша». Вирд бохург оцу аятах схьаэцна ду, Далла уггаре дукха езаш Ӏамал ю. Цхьа хан билгал а йина, цхьана барамехь Дела хьехавар, суьлхьанашца хила иза, я куьйга пӀелгашца хила иза. И хан даиман ларъяр Дела хьахош, цунах вирд олу. Накъшбанди тӀарикъатан дуккха а эвлаяаш хилла. ХӀинца вай Кавказера йиш аьлча, Навирера Хьажа хилла, Дала къайле цӀанвойла цунна. Ӏусман-Хьажа олуш хилла цунах. Ӏабдул-Ваххаб хилла, Дала къайле цӀанвойла цунна. Юха Шелара Соип-молла хилла. Урус-Мартанера Солш-Хьажа хилла, Дала къайле цӀанвойла церан массеран. Кхин а дӀа дуккха а хилла, цӀена дий хьона некъ, Дала хьа ма кховдабара дий хьона, цу хьалха аса цӀе яха болу эвлаяаш дий хьона, цӀендеш, цӀендеш, цӀендеш дий хьона. Иштта охьадеана тӀарикъат ду-кх иза, таханарчу дийнахь дий хьона, иза Нохчийн махкахь а бу, цу тӀарикъатаца нах ГӀалгӀайн махкахь дуккха а бу, Турцехь а бу, Иорданехь а бу, Суьйлишкахь а бу. Иштта дий хьона, даьржаш дий хьона, хьадогӀуш ду иза. Къаьсттина муьридаш жигара дакъалоцуш бу эвлаяийн болх дӀабахьарца, пайхамар хестош мовлид ешарца, цхьацца деза деношкахь вовшахкхетарца, зуькарш дарца. Вай махкахь, масала, тӀарикъатах а, эвлаяаш хьабеана болуш болчу некъах вайна бел болуш болу пайда, вай и мичахь бу аьлла вай лагӀдоьлча, тахана бусалба дин цӀарца вай махкахь мел болуш болу пайда, иза оцаьргара хьабелларг бен бакъ бац. ХӀунда аьлча тӀарикъат доцчу меттигахьа, вай махкахь хилла ца Ӏаш, тӀарикъат доцчу меттигахьа, цхьана а меттехьа дин дац дисина. Динна бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, оцу Далла цунах лууш долчу маьӀнагахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, адамашна и кхайкхина долуш долчу барамехь, цунна цунах лууш хилла долуш долчу барамехьа, динна маьӀна дан ма-деззара, динна маьӀна динарг уьш муьлш бу аьлча, уьш Делан гергара эвлаяаш бу. Оцу эвлаяашна тӀехь некъ беш хилла болуш болу муридаш бу. Цундела тӀарикъато вайна тӀарикъатах хӀун пайда белла аьлла, вай хьоьжучу, вай гойнахь хьоьжучарна вайна цунна жоп карор ду-кх. Тахана Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьажа, Хьажин мурд вара иза, тӀаккха Ӏелам стаг вара иза, шариӀат, тӀарикъат шиъ и довзуш, дойуш стаг вара иза. Тахана цунна некъа тӀехь тахана вай къоман бел болуш болу пайда, тахана вай летташ долуш долу маьждиг, вайн дехьа лаьтташ йолуш йолу муфтият, исламский университет, вай махкахь йолуш йолу хьуьжарш, хьафизийн хьуьжарш, дин маршо, дин паргӀато, тахана и тӀарикъатан дуьхьал болуш болчу наха вай махкана хӀун пайда бира, эвлаяашна инкарло еш болуш болчу наха вай махкана хӀун пайда бира, вай динан, вай къоман, вай гӀиллакхан, вай Ӏадатан цара хӀун пайда бира, тахана эвлаяаш хьабеана болуш болчу некъо вай махкана хӀун пайда бина аьлла, ша-шега хоттар хоттича, хьекъал долуш волу стагана цунна жоп карош ду-кх цхьа а шеко йоцуш. Вай къам сохранить динарг, вай къам лардинарг и хӀун ду аьлча, дин ду, а дин, вай дин лардинарг и хӀун ду аьлча, и тӀарикъат ду. Цундела вайн цунах хьадолуш долу маьӀна хӀун ду аьлча, тахана вай тӀарикъат лардахь, вай эвлаяийн некъ лардахь, цара вайна хьаделла долуш долу вирд, тӀаккха мурдалла вай лардахьа, вай дин ларур ду, вай дин лардахь, вай къам ларур ду, вай мохк ларур бу. Тахана паччахьо вайга хаза нехан санна чӀогӀа ша масала а гойтуш, вайга цу тӀехь тӀаккха бойтуш а, къахьоьгуьйтуш а дуккха а белхаш а бу. Дала мукъалахь, уьш массо а агӀор кхин а вай махкахь жигара а дохуш, цу тӀехь къахьега ойла а, нигат а ду. Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Дала шена тӀебогӀуш болуш болчу некъехь, шариӀатехь, тӀарикъатехь вай элчан уммат нисдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала эвлаяийн беркат вай махкахь ма хададойла, уьш безар, царна тӀаьхьадазар, церан некъа тӀехь Дала латтадойла вай.